Mũsyaĩĩsya nĩ kwatya nĩ watinda nesa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema, na nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Twambĩĩsye, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwamũkosoa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kapseret, Oscar Sudi, kwa ũneeni wake ũla ũnaneenie e kyathĩnĩ kĩmwe ngalĩkonĩ sya Masinga wa kũmwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo kwa oyu, ĩla ĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Aineena na andĩki ma maũvoo kũya Yatta, Mwangangi eweta kana Kalonzo ndasiĩĩte silikalĩ kũthũkũma ĩlembeta ya Ũkamba, na Akamba ala me silikalĩnĩ nĩ eanĩu ma kũthũkũma na silikalĩ. Aiweta kwa oyu, wendi wa Kalonzo nĩ kwovosya nthĩ ĩno kwĩsĩla kwosa kĩvĩla kya ũpresident. Ngwenda nose ĩvuso yĩĩ nĩye andũ ma UDA, ala ma vaa Ũkamba, na ala maumĩte na kũu kwĩ mũmbunge wa Kapseret, mũndũ ũla mũsovu Kenya yaitũ, ũsu level ya professor. Nĩmwĩe, nĩwie asya kana Kalonzo etĩkĩle athũkũme na serikali nĩ kana region ya Ũkamba ĩkwate maendeeo. Kĩndũ kya mbee, e out of order. Kalonzo wa Musyoka eenda ũsumbĩ wa Kenya, ndeenda ũthũkũma na andũ aa mothĩte nthĩ ĩno makamina. Kalonzo wa Musyoka eenda kũkomboa nthĩ ya Kenya. Na nĩngwenda asya mena Akamba aingĩ enough serikalĩnĩ. Embwe maendeeo meetwe na Akamba kũthũkũma na serikali. Me, o na vu, ũla meĩ nake Masinga nĩ mũmbunge ũsu ĩmaũwie me nake na ĩtamũndoneteie roho safi me ĩmwe nake. So, ko menda Akamba meana ata? Nĩ kana nthĩ ĩno mekale kya kĩngĩ. Maendeeo maietawe nĩ kwĩmbw'a mũndũ mũna ena serikali. Maendeeo kĩ katiba kaitũ ka Kenya, kĩla region, na nĩyĩvaa kodi. Kodi ĩla ĩkwĩtwa tax nĩyaĩlĩte ũkwata maendeeo ũndũ nthĩ ila ingĩ, ũndũ part ila ingĩ sya nthĩ ĩno syaĩlĩte ũkwata maendeeo. Kwoou nĩngwenda kwĩa Oscar Sudi na aatĩĩi ma Ruto vaa Ũkamba, ekanai na Kalonzo, nũndũ ithyĩ tũkwete ũmantha ũtongoi wa nthĩ, no, nĩ kana, ti ũmantha ũtongoi, nĩ kana ũtongoi wĩmbwe wumie Ũkamba, aiee. Twĩmantha ũtongoi wa nthĩ ĩno kwĩsĩla Kalonzo wa Musyoka, nĩ kana mbee nthĩ ĩno yĩendee kĩ-maendeeo. Ũaani ũla na abductions, kũkwata andũ na disappearance ya andũ, nthĩ ĩno wĩsa ĩthĩa ndĩ vovo. Kwoou, there is, nĩ very, wasisya Kalonzo na Ruto, nĩ ta ũtukũ na mũthenya. Ũmwe nũnũ associatiwa na andũ kwaa, nake nĩwe waĩe kĩthito kya ũsunga andũ ma Kenya. Nũkũ associatiwa na ũng'ei mwingĩ. Massive looting. Nĩenda ũkũlya Oscar Sudi, nde na nthoni ayũka Ũkamba okĩte akuĩte milioni 20 oke umya kanisanĩ. Ona ala meumw'a ona mũikũnangany'a moko, tyo mwene ino mbesa sya ũng'ei. Ve mũndũ ũthi akathũkũma mbesa syake, akembwa nasyo, akakũna faida, aketa yutea yake, ũkokaa kũndonate. Mbesa ino ĩla mũthi sivitalĩ mũkethĩa kũte ndawa, nĩsyo isu. Ĩla mũkũĩa nĩkĩ kĩw'ũ kyaendie va mũteũnewa kĩw'ũ, nĩkyo mbesa nĩsyo isu. Ĩla serikali sya mĩtiũko syendeea imbwa ite na mbesa, na serikali ĩkuma ĩla yalikile methĩiwe na one mission ya ũminana na serikali sya mĩtiũko na kũninĩvya tũvesa tũla tũũthi katika serikali sya mĩtiũko. Mbesa nĩsyo isu sietwe nĩ a Oscar Sudi kũ na their allies. Kwoou, thai mbesa mweteelete kũ hand over kũla kwĩ Kalonzo next year. Twĩmantha ũsumbĩ, tũyĩũmantha kũthũkũma na Ruto. Tũlike kwa maũvoo ma kyeva, andũ thanthatũ nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ 38 matiwa na maũmĩsye mbanganĩ nthũku ya lelũ ĩtina wa mbasi ya kambuni wa Timid ĩla yelekele Mombasa kũongana kyongo kwa kyongo na ĩloli mũthemba wa trela ĩla yumĩte ngalĩkonĩ sya Mombasa yelekele mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mbanga ĩĩ yakĩtĩka katĩkatĩ wa soko wa Kapiti na Kyumbi kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ayĩkĩĩthya ndeto ii, komanda wa volisi wa Kalama Patrick Gaithereri nĩwaasya kana ngalĩ isu syakongana ĩvindanĩ yĩla ĩmwe kũtata kũvĩtũka ĩla ĩngĩ, na ala makwata maũmĩsye nĩmasembwe sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ Level 5. Ũkunĩkĩli ũendee vala waumya wĩtano kwĩ mateleva kwĩthĩwa na me ngũnũ na kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ nĩ kana kũola mbanga mbingĩ ila syendee na ũkũsĩwa malelũnĩ. My name is Patrick Gaitithira, OGW, Sub-County Police Commander, Kalama. This morning, We have a road traffic accident that is fatal, that occurred at around 1 a.m. this morning. It involves three vehicles, two trailers and a bus. The trailer was coming from Mombasa to Nairobi, and there was a bus heading to Mombasa from Nairobi, from Ahmed Company. What happened when they reached at the position, or rather the location of the accident, there was overtaking by one of the lorry. So, as a result, there was head-on collision between the trailer and the bus. It was so serious that on the spot, we had six people who died, and others, a number of them sustained serious and minor injuries and were rushed to Machakos Level 5 Hospital. The trapped bodies have already been retrieved from the bus, and as we are talking, they have already been taken to Machakos Level 5 Hospital morgue. So my advice to the all road users is to take caution, and especially when you are overtaking, be very careful. You can look at the distance and you see whether you will be able to make it. If not, just take your time so that you reach your destination safely. Amwe ma amũika na makundi ma kũkitĩa aki sya mwene nthĩ kaũntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsya maandamano ma Saba Saba ala meĩ ma mũuo ungu wa ũsesei mũvyũ wa maovisa ma volisi. Amũika aa measya mayĩsyoka ĩtina kĩthitonĩ kya kũkitĩa ũkwati ũla mekwasya wĩ nthĩ mũno, na mwene nthĩ nĩũendee na kũvinyĩĩka kĩla mũthenya. Sisi tunapigania hali ya uchumi. The first liberation ilikuwa ni kupatia Kenya uhuru. The second liberation was about to fight for the multi-party democracy and the new constitution. Now the third liberation is about kukomboa uchumi ya Kenya. Hali ya uchumi haiko vizuri, na vile unaona Kenya inadaiwa takriban 12.8 trillion hivi sasa, na hizo madeni takriban 6.9 trillion ni madeni bandia. Over the past months, Kenyans in different parts of this country have witnessed disturbing incidents of excessive use of force against peaceful protesters, arbitrary arrests, enforced disappearances, injuries, and loss of life. These incidents undermine the constitution, erode public trust in institutions, and loss of life. We condemn all forms of police brutality and call for policing that protects lives, respects human dignity, and upholds the rule of law. Tumekuja kuonyesha na kudhihirisha bado tuko na mapambano, kwa sababu tunakumbuka wale wazazi wetu, wale viongozi wetu ambaye walitetea hii nchi yetu, ambaye walipigania kwa sababu ya zile haki zetu tuzipate, na ndio maana siku ya leo tumefika hapa. Na leo hii mimi nimeweza kujumuika na vijana wenzangu wenye tunapinga bad governance na police brutality. Na hii tukipinga maneno ya police brutality, tunasema polisi wa Mombasa tunawapatia pongezi, manake hawajaweza kuleta shida yoyote. Tangu tuanze hii march, sijaona mtu yeyote ambao amepigwa rungu, sijaona tear gas ikitoa moshi mahali yoyote, na ninawapongeza pamoja na nyinyi wanahabari, mmejitokeza kutusindikiza kwa hii safari yetu. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwathũima kwakwa kwa kĩwanza kya mathaũ kya Talanta Sports City kĩla kĩ Ngong Road mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala wakĩkathĩĩa mũno, ayasya kĩĩ nĩkyo kĩwanza kya mbee vyũ kya kĩwango kya nthĩ syonthe kana International Stadium kwakwa vaa nthĩ ya Kenya ĩtina wa kĩla kya Kasarani kũthela mwakanĩ wa 1987. Kindiki asya kũthela mĩtũkĩ kwa kĩwanza kĩĩ kũtonyekanĩte kumana na kũsyaĩw'a kwa kandalasi ĩĩ nĩ maovisa ma ita, vamwe na kũĩkĩĩthya kana waki wakyo nĩwaendeea vaa Kenya kwa masaa 24 kĩla mũthenya. Ni miaka 39 imepita. The last time Kenya built a brand new stadium, international stadium, was in 1987 when we built the Kasarani International Sports Centre. So, mumeona ya kwamba kwa muda mrefu nchi yetu haijaweka uwekezaji katika mambo ya viwanja, mambo ya michezo kwa karibu miaka 40. Na ndio tunasema Rais Ruto ametusaidia sana, kwa sababu ni kupitia kwa serikali hii ambapo tumefufua mambo ya kujenga, mambo ya spoti, mambo ya talanta za vijana, kwa sababu hii Talanta Stadium iko karibu kuisha, lakini mnajua ya kwamba bado tunarekebisha ile Kasarani, tumeirekebisha, tunaendelea kuiboresha ile Nyayo Stadium, vile vile tunaweka canopy, na katika taifa letu la Kenya tuko na stadium zingine 31 nje ya Nairobi ambazo zinaendelea, na ni stadium za kimataifa ambazo zitaweza kukaa watu zaidi ya 10,000 kuona mambo ya michezo. So we are doing not just Talanta Sports City, we are not only upgrading Kasarani and Nyayo Stadium, but we are also constructing 31 other stadium across the Republic of Kenya, from Mombasa to Busia, from Wajir to Lodwar, across Kenya. And we hope that every county will have at least one good sports facility to develop the talents of our young people. Vile vile mnajua tuko na program za affordable housing. Mnajua tuko na affordable housing nyingi. Si iko kazi nyingi hapo kwa affordable housing? Kwa hivyo msijali, hata hii project ikiisha, tuko na project nyingine nyingi za kujenga manyumba ili tubadilishe nchi yetu, tuwe nchi ambayo imeendelea, na hiyo ndio ndoto ya rais wetu, na hiyo ndio ndoto ya serikali yetu. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya tũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya, na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ĩla ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩ na vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matilikũ Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasei na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 10 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Silikalĩ yasya nĩyĩendee kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana Akenya nĩmatũmĩa mwaki ũte na ũthũkũ kana kwa mawĩthyũlũlũko, clean energy, kwa kwambĩĩsya mĩlati kĩvathũkany'o. Mũandĩki mũnene nthĩnĩ wa mũvĩa mũnini wa mwaki Alex Wachira easya silikalĩ nĩyĩkĩte ilovia sya kwĩana kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata nzĩa sya matukũ aa sya kũua vate kũtũmĩa ngũ. Mũnyanyae wa maũndũ ma petroleum Kello Harsama aivingũa mũlati wa ũnyaĩĩkya wa ngasi sya kũua, mũlati ũla ũkwasya silikalĩ yĩkĩte kaũntĩnĩ kĩvathũkany'o ta Makueni, Masakũ, Kajiado, Nyandarua na kũndũ kũngĩ. Kuepukana na magonjwa ya mapafu, kusaidia watoto, kwa sababu hata saa hii, in the 21st century, we are still having children who are dying because of respiratory diseases. About 21% wanakufa kwa sababu ya hiyo. Ndio maana rais ameweka pesa kwa shirika ya NOC ili wananchi wa nini? Wafaidi. Sasa maneno ya kukata miti imeisha. Maneno ya kukata miti imefanya nini? Imeisha. Kwa sababu sasa kupika si kutumia kuni, unapika ukitumia nini? Gas. Nyinyi mnaelewa ya kwamba katika Kenya mamilioni ya watu hawana hii gas cylinders kwa manyumba yao. Wanatumia makaa, wanatumia kuni, wanatumia kerosene, mpaka moshi imekuwa shida kwa nyumba, uchafu imekuwa shida kwa nyumba, chakula haivi haraka. Sasa serikali imelete mpangilio ya kuhakikisha ya kwamba sisi tunatoka kwa matumizi ya kuni, kwa matumizi ya makaa, kwa matumizi ya mafuta taa, sasa kwenda kwa gas. Na sisi tumeanza hii program katika counties, tumefanya hii program katika counties sita. Tumepeleka Machakos, tumepeleka Makueni, tumepeleka Kajiado, tumepeleka Kilgoris, tumepeleka Ndhiwa, na sasa leo tuko hapa. Na hiyo mpangilio mzuri kuhakikisha ya kwamba wamama wako na afya nzuri kwa nyumba wakiwa wanapika. Mnakumbuka ya kwamba hii mambo ya kuni iko na ile ugonjwa inaletwa na carbon monoxide, moshi ile mbaya. Forest yetu imekwisha, si ndio? Watu wanaenda kuni, hata wengine wanaanza kuvunja fence ile ya kuni, wanafanya kuni ile fence yako. Lakini sasa fence yetu sasa itabaki kwa sababu mtaendelea kutumia hizi. Mũnene wa maminista yĩngĩ, minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi nĩwatwaĩsye ũneenany'a katĩ wa nthĩ ya Kenya na nthĩ ya Saudi Arabia, aiweta kana nthĩ ya Kenya yĩendeea kwĩthĩwa yĩ ngwatanĩo na nthĩ ya Saudi Arabia kũĩkĩĩthya nĩmamina kana nĩmaĩlya ngalama ya mĩkalĩle, viasala, ũndũ ũmwe na maendeeo. Ayasya wendi woo nĩ kũĩkĩĩthya demokrasia katĩ wa nthĩ ii syelĩ. Mudavadi easya ngwatanĩo ĩĩ yĩendeea kwĩthĩwa nĩ kenda kũvingũa myanya ya mawĩa kwa Akenya. Ndeto syake sikwatwa mbau nĩ minista wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Nganga Mutua, aiweta kana maendeea kũthũkũma me mũamba na nthĩ ya Saudi Arabia. We want to ensure. We had an engagement today with the Foreign Minister, Prince Faisal, and we talked about how we can improve our partnership, both in terms of your stay here, the work you do, and also how we can grow investments between us and this country. So we had very positive conversations, and we did execute some critical instruments, one of which was labor, enhancing the rights of Kenyans and taking into account the changing dynamics. And we also secured an undertaking that now the conversation will start. We'll be looking at maybe establishing a diaspora bond as we go along. How do we aggregate the resources so that you can become, through instruments or vehicles, become bigger investors in some of the programs that we have in the country? All this is possible, and it can be done. And we'll have to do it. So it was a broad conversation, and I can tell you that we are pleased with the trajectory that that conversation has taken, and we believe it will yield more positive results and better cooperation between us and the Kingdom of Saudi Arabia. We were able to sign a new agreement, basically an enhanced agreement for labor mobility with this country that gives you more rights, especially people in the domestic area. We're able to have a conversation about getting more of skilled labor here to be recognized. Mũsyaĩĩsya tũiminia kĩwanzanĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma kũsindana ĩkombe kya World Cup mũthenyanĩ wa ĩyoo, timu wa Mexico nũkimiwe mbao 3 kwa 2 nĩ timu